Kuv pom twb los zom zaws li os. Koj koom nqa qheb mas nws thiaj los kua muag na. Koj qheb thaum ntsis qheb tau kua qhov muag koj thiaj ntsis na. Tsuas pleev kiag tus hais li ho. Sawv thaum koj hais li. Thaum ntsis ntsis no koj qheb kiag qhov muag mas. Hab yom, thaum kuv ntsis ntsis koj qheb qhov muag thiaj li los kua muag na. Koom nqa qheb mas koj koom nqa ib nyuag qheb mas nws thiaj los kua muag kiag na. Thaum koj qheb mas koj tib txiav kom kua muag tawm mas koj qheb los mas. Pab dau. Koj koom nqa qheb kiag kom kua muag thaum koj qheb tau ib chim hab ntsis ces koj qheb qhov muag tsis los kua muag li na. Koom nqa ib nyuag qheb, koj kua muag si lug li ko xwb koj cia ib chim tsis, yog tias tsis ntsis lawm koj qheb tau qhov muag mas yeej tsis tau li lawm. Qheb tsis tau li yog. Koj koom nqa qheb thaum kuv, koj koom nqa qheb kwv txiav txiav muag li na. Ib ob peb. Ib ob peb. Kua tsoov kua muag, koj txhob muab kua muag qheb ho. Txhob kua muag, kua tsoov kua muag. Tau, koj txhob muab kua tsoov kua muag xwb, koj txhob muab, koj koom nqa ib qheb tau me me los tau lawm. Koom nqa ua cas? Hais ho twb yuav hais lus mas. Ib, ib, ob, peb. Thov nws me tsa taub hau hnyo kom neb muab ntaus dhau na, neb pleev qhov twg? Yog cov kua mas zoo ib yam thaum koj tuav nws ya teg tuaj hov na. Tab zoo sai kawg thiab ne. Cov kua kawg zoo sai kawg. Zoo sai thaum koj koom nqa, hab ntsis ces tib pliag, thaum koj hab ntsis ces hab los kua muag li las. Koj koom nqa ua kom tau no tsis ces ib koj kua muag poob tag ces tsis muaj kua muag li las. Kuv suav na. Ib, ob, peb, tib txiav kua muag poob ntag. Ua dua ib zaug soj tseeb, ánh nắng này kia li, mất kiag thay đổi kiag. Tib txiav kua muag rau ib ob peb. Koj tsis paub tias kuv nco koj no los? Es koj mus yuav mus kawm txuj ci koj tsis qhia kuv ib los li.